Neljas. Nii. Järjeks loe jälle üks ülesanne, mis koolieelikute rühmas väga oluline, osata seda teha. Ja nüüd on meil viis lauda. Esimene. See on üks variant, kuidas tegelikult saab segamine lüüa. Nüüd puht ilma oma kasuta, vaid lihtsalt on see kassi lüüas. Nii ka teid. Me üldsegi ei tahtnud, et ühe maailma inimesed oleksid koos. Palju huvitavam erinevate inimestega töötada ja laste puhul samamoodi. Tahtsin siia juurde veel öelda seda, et lastel kujuneb õppetsükli jooksul selline tore gruppitöö kogemus välja, et kui nad alguses eelistavad kõigepealt valida oma sõpra, ikkagi tahetakse ju mingite kindlate lastega paaridest ja gruppis olla, siis pärast lapsed tabavad ära selle, et see oma sõber ei ole alati see kõige kasulikum paariline. Et siis juba hakatakse vaatama sellel, kellest nagu rohkem kasu on. Aga siin on juba siis... Ja kui me seda raamatut siis uurisime ja puurisime, siis kujunes see töökäik välja selliseks, et eelmisel õhtul pidi õpetaja tegema ikka tükk aega suurt ja mahukat tööd, sest kõigepealt oli vaja see eelkõige meie igapäevasesse eesti keelde ümber panna, ehk siis ta teha nagu endale kõigepealt aru saadavaks, et siis oleks teda võimalik lasteaias lastele õpetada. Ja selle töö käigus siis kujunes välja nii, et sel ajal kolm päeva lasteaed mai õpetaja siis võtsid töö kokku ja hakkasid panema kokku lasteaedadele siis lihtsustatud väljaõppisedes raamatus. Ja see raamat ilmus siis 2009. aastal, see ilmumine võttis aega, paraku nende kirjastustega juba on. Aga siis me ei peatukski pikemalt mitte sellel ülikooli raamatul, vaid siis see löövad nagu oma tähelepanu ainult ühele konkreetsele asjale, sest on väidetud seda, et inimene näeb tavaliselt seda, mida tahab näha. Et siis kui ta keskendub ühele sarnasusele või ühele erinevusele, siis ta jätab üle tähelepanu. Kõik ühesugused mõõtühikud või mitte ühesugused, siis ta lapsed ühesugused. Thank you.
Kes on kõige pikem, kes on kõige lühem. Nii. Ja nüüd, kus sinu kuju on? Tule. On ju nad õigesti reastanud? On küll. Ja nüüd hakkame kujusid reastama. Pange oma kujud niimoodi maha, üksi kõrval nagu te seisate ja vaatame, kas kujud vastavad teie pikkustele. Valmis. Nad on reastanud pikkuse järjekorda. Kõik peaks nagu vastama. Ja nüüd hakkavad kujusid vaatama. Aga minu kuju on palju pikem, ma olen üldse nii pikk. Miks see pikk? Miks on nii? Nii, täpselt. Ei olnud ju kokku lepitud. Kas ma olen kingadega või võtan need ära? Kas ma pööran jalad nii või on varbad sirgu? Soengud. Lapsed joonistavad raudselt.